Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buay. Ɛn mama mual diaal. Nɛnɛ kä diaal wä pan gak kɛn bi tiw canɛ ti Sunday mi gɔaa. Yop ɛ kɔn diaal kä Australia kɛnɛ America, kä Canada kɛnɛ Europe, kä Africa kɛɛliw. Ciɛ mar in tëë nɛy ti ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛn ba bɛ la̱r kɛ tɛth luaac. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö wec mi cɛ tekɛ riɛk ɣä gaatkä. Nɛy diaal kɛn a bä raar banɛ di kul te gua̱a̱k ko̱o̱r bakɛ kul ben bum cɛ dhɔran cɛ te ko̱o̱r ɔ pan. Mɛ mi cärä kɛ walɛ thil mi tɛth lɔc nath. Ɛn ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ walɛ kɛ gatdä ni Gatduk. Gatduk ɛ kuäär malä Kuoth ji̱. Ɛn in tɛth gatdu rɛp ɛ yɛn ɛ gaat Nuääri diaal tin ci ruac. Dhɔran kɔn i̱ di cual i̱ Nuääri. Ci ram mi ciɛ cuɔt piny cɛ ben däk ɛ jɛn. Ɛ bi raan ɛ gɔ̱r kɛ warɛgak ɛ gɔ̱r Nuääri warɛgak. Mi ci lɛl kä lu ruac kɔ̱ŋ ciɛ lat ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Gatduk gatdä ciɛ lat ɛ mɛn ɛ gaat lɔk ɛ diaal in ci ruac Nuäär ɛ kɛɛl ɛ thiec. Ko̱ mi nakä Nuäär Ji̱käny nakä Lɔw. Mi nakä Nuäär Pan Gak nakä Bintiw. Ŋut dee tɛth kɛ lɔcdan ɛ kɔn gaat Nuääri mi nakä dhɔran ɛ walɛ. Ŋut dee tɛth kɛ lɔcdan ɔni. Nɛ kɔn diaal kɔn Nuäär kä ŋuan te kui̱ kumɛ cikɛ nɛ kɔn kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ mi ci raan warɛgak go̱o̱r pi̱c ba nyuɔth ɛn ɣöö ji̱n i̱ ciɛ ji̱ raan ɛ. Ba nyuɔth ɛ pi̱c ɣöö ji̱n i̱ ciɛ ji̱ raan ɛ. Kɛ ɣöö ku support ni lia̱a̱dä ci support ni nhökda. Ci lɔc tɛth Gatduk. Yɛn ɛ gaat lɔk ɛ diaal tin ci ruac ɛ kuäär malä Kuoth yɛn. Ko̱r dhɔran kä Pan Gak ɛ tɛ jaak ko̱r dhɔr Ji̱käny ɛ tɛ jaak ko̱r Jalis. Nakä kɔn ni kɛ ciöt dueer mi cual i̱ Nuäär thil thok duëël mɛ diɛn nakä kɔn kɛ ciöt duëël mi cual i̱ Nuäär ɛ wun mi cual i̱ Salva Kiir. Jɛ la nhɔk ɛ di̱t ɛmɛ lɔ̱ŋ di̱t ɛmɛ cɛ wä lɔcdä. Ko̱mi ca kɔn jiön ɣöö cieŋ Nuäär mɛ daan cɛ ram ba palɛ ɛ ji̱n ŋa bi kul te jɔɔr ɛ dhɔr Nuäär ci bi te thi̱n. Kä jɛn mi jiök ɣöö ba raan juɔr i̱ ba jur i̱ ba guɔ̱r ɛŋu guɔ̱r Salva Kiir ɔ? Ciɛ ji̱ lut rɛy kɔŋ ɛŋu guɔ̱r Salva Kiir ɔ? Mi ji̱n in ɛ wi̱i̱ yɔ̱t ɛ guɔ̱r ɛŋu guɔ̱r Salva Kiir ɔni? Mi jiök ɣöö guɔ̱r kɛ jur tok ɛ ji̱n ɣöö ba jur guɔ̱r. Yɛn gaat ikɔ diaal ɛ thok ran ci ŋaam. Ko̱mɛ ri yɛn kä Jubɛ tämɛ ku yɛn guɔ̱r jur mi cɔal i̱ Salva Kiir ley mi thuŋ Nuäärä kɛ mi̱eth. Ba kɔ guɔ̱r ɛ wi̱i̱ yiey kɔn Nuäärä diaal. Mɛn mi ca gat ma car mɛn mi ca lɔny. Bakɛ cuɔ̱ŋ kɔrɛ kɔn Nuäär kä ŋuan. Ko̱mi tɛɛr nɛy thil nɛy kumɛ dak kɔn Nuäärä yɛ kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Mi tiɛ gua̱a̱c kun nɛy luäk thi̱n ɛ pi̱i̱ ɣöö dee ruëëc jiäk ɛmɛ dee woc bi nɛy mat kɛɛr kɛ jɛ ram mɔni. Nhɔk nɛy wi̱i̱ yiey. Ji̱ ram mi latdɛ bä Nuäärä bä da̱a̱k ɛ walɛ Nuäär cɛ rɔ bi da̱a̱k. Gaat Nuäärä cɛ jɔɔc ɛ pi̱i̱ walɛ cikɛ rɔ kɛpɛn dhɔr Nuäärä cɛ ram bi ɛ lo̱ŋ ɛ däk. Bi Nuäärä yi̱k bän kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl kɛ ca̱r kɛɛl kɛ nhök kɛɛl. La lɔcda dɔaŋ ɛ la man Nyabo̱r Jiöŋ mi cärkɛ tämɛ ɣän man Nyabo̱r Jiöŋ. Ram mi jɛn ku support ni lia̱a̱ gaan kä biɛ guic kɛn kɛn Kuoth Nuäärä ciɛ bi guic kɛn kɛn ran. Ci warɛgak bia go̱r i̱ ji̱ Nuäär känɛ kɛ nɛy. No, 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 no. Wër ja̱a̱n wër kä Warap wër gua̱a̱th te Salva Kiir cɛ nɛ kɛnɛ ciɛ manä. Ba kɔ guɔ̱r ɛ wi̱i̱ yey. Bakɛ cuɔ̱ŋ kɔɔrɛ kɔ gat Macar mɛ danɛ jɛn ɛ kuanyä. Jɛ la ba gat Macar ɔ. Mi te gat Macar ɔ thiec jɛ dee lä diaal lat kɛ dee kɛ lat. Mi tɛl lɔc ran kɛ dhɔn wër a dak kɛ bɛ cɛ ram mi cuŋ. Cakɛ pal kɔn manda bi wä Kuoth Nhial no̱ŋ rɛydan bi lɛ mat kɛ nɛy. Mi ci nɛy mat ɛ ji̱ ko̱t te ria̱a̱ cɔl nɛy yɛ yɛn Gabɛl jɛ South Sudan diaal kɔn wër jɛn ba kɛ lut ɛ ŋuan bia raar yɛn diaal bia ma rɔ̱dun ɣa̱c ɣöö banɛ ruic jiɛm mi ben joc. Tɛth lɔcda nhɔk nɛy kɔn nɛy diaal. Bɛ lät kam lɛ te gat Macar ti kä ci ji̱ nan mi ca gat Macar lol. Mɛ rɛw dee kɔn Nuääri ciɛ ma̱a̱ri. Mi wiee kɔn ko̱ lat kɔn ɣöö gat Macar mɛ kua yiɛn ɔ pay diɔ̱k ɛmɛn ɛ gat kɔn ci kɔn gua̱diɛn ŋäc ciɛ ma̱a̱ri kɔn dee päl rɔ piny. Ɛ mi ci raan a lar bä raan ben kä live video ŋakni mɛ ci nɛy nɛn ɔ ca kɛ näk ciɛ mal ɛ bɛ raan pa̱r ruacdɛ. Ko̱ ram mi ci kɔn ɛ nɛn ci kɔn puɔ̱ny ɛ nɛn ba kɔn mɛn jiök a mal ɛ kä raan ɛ nɛn. Ciɛ gat Macar ba kɔn jiök kɛ jath cin kän kɔn ɛ nɛn politician ni kɔn diaal puɔ̱t ka̱a̱k ni kä kän kɔn kɛnɛ. Tëëkɛ cieŋ mi di̱i̱t mi ciɛ jiök. Cieŋ jiök mama mual diaal ɛ wut ɛ cual i̱ Ga̱a̱c Tut mëë ca näk. Ɛ wut ɛ cual i̱ Gäräŋ ɛmɛni cɔ Nyandɛŋ ɛmɔni mëë ciɛ wut ɛ cual i̱ Ga̱a̱c Tut näk cuɛ tenɛ mɛ cuɛ ŋuɔk. Cuɛ ku la thukul. Lok cä ti cuŋä. Ayɔ kuäär jaat cin kä ca näk ɛ raan thuɔk ɛ ya kuɔnyɛ yɛ thuɔk mi wal. Ca na ŋuɔ̱k ɛ tet kɛn mi te raar. Mi ci raan ɛ jiäk yɛn Nuäär kä ŋuan ɣöö bɛ bi ruac ɛ thiec ɛ naath ɛ i̱ ŋak i̱ ca lam ni a biɛt ji̱n gua̱a̱th ti thi̱n ɔnɛ. Lam ni a biɛt kɛ biɛtdu. Ni di ci ji̱ ɣöö bi kɛn a lar ɣöö ŋak mɛ ci nɛ jɔwdu liŋ ɣɔni cɛ näk ɛ cäl pek a la ruac. A la ruac. Bi gua̱a̱th nɛn kɔn bi kulɛ jɔɔc. Ram mi te gua̱n tɛɛr guic ɛn ɛ Kuɔth Nhial dee kɔn rɔ pal piny. Ɛ wär kɛn ɛ cieŋ dee ŋäc kɔn gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔnɛ, ŋäc kɔn kuändiɛn, ŋäc kɔn pi̱n mal kɛn, ŋäc kɔn gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cädiɛn. Ɛn ɣöö tɔ̱ɔ̱c kɛn wi̱nɛ. Ciɛ ŋäc ni Kuoth ɛ te nhial ɔ. Mi ci raan bä kä live video bɛ lat mi ɣöö kɔn go̱o̱r ni ɣöö bi nɛy ŋaŋ ni thiec ciɛ ma la bɛ raan pal ruac. Ciɛ ɣöö jɛn bikɛ näk ɔnɛ. Duŋni ɣöö mi tekɛ waŋ ji̱ tɛ̈r ba ji̱ tɛ̈r jiök kɛ mi lät yɛn ɛ kui̱n ɛn kɔ cak kɔ ŋa̱c ɛn cia kɛ näk. Biɛ kulɛ bi nhial ɛ kɛn ciɛ thuɔ̱k mi lat kɛn ɛn ɣöö Gat Macar ja thi̱n ɛ kɛn ɛ nyuɔ̱th naatdi. Banɛ Gat Macar bänɛ. Ba cu ŋa̱c ɛ ɣöö jaat duel ɛn thilɛ mi ri̱i̱dɛ ɛ bi ben nyuur jɛn baŋ nɛ ciet tämɛ nyuur ɛ baŋ nɛnɛ. Canɛ thurɛ dee bä nɛn kä media dee kɔn ŋa̱c ji̱ thuɔ̱k. Dee kɔn kula pɛl kɛ ci nɛy te wä ɛ cia bi jiɛ Gat Macar wa duɔl luɔrä kä yuɔrɛ ma thɛbɛn. Yuɔrɛ ma thɛbɛn ɛ jɛn ɛ te kumɛ nɛ kä South Sudan. Dee lat ɛ kɔn ciɛ mar ɛ kɔn lɔcdan a kɔc. Mɛ te kɔn ɛ kɔn Nuɛri cɛ di̱t. Mi nɛn kɔn ɛ gua̱a̱th mɔ kä ja̱a̱ŋ gua̱a̱th mɔ rɛy wec mɔ mi ci kä na ben ma̱k thi̱n kɛ wäär. Känɛ mi tuɔɔk ɣöö ja̱a̱ŋ bikɛ Nuɛri mak rɛy wec. Nuɛri kɛ la mäŋ na tɔ̱ni kɛ ko̱r. Mi nɛn yɛn gaat tɛ̈t ɛ liak yɛ ro̱o̱dun. Tëëkɛ wun la lar ɛn ɣöö yɛn Nuɛri yɛ raan a lar ɛn ɛmɛ nyieny na kɛ yɛ kam ja̱a̱n kɛnɛ. Ɛn cɛ la te wut ɛmɛ te ni canɛ liŋ kɔn diaal te ram mi la ŋa̱ŋ ŋo̱ŋ ɛn ɣöö i̱ mama mual diaal ɛmɛ nyieny na ci nyieny na la ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuɛri. I̱ yɛ ko̱r kumɛ. Ɛn cɛ la te wut ɛmɛ ni kɛ thok ja̱a̱n in ɣöö pua̱nykun yɛn ji̱ ken diaal i̱ bia ruac ni kɛ thok ja̱a̱n. Ja̱a̱n i̱ kumɛ mi tɛ̈r. Mi ɛ kumɛ nyieny ni kumɛ dee cɔl wun gua̱a̱th tek a yo̱o̱ cin. Mi ci a yo̱o̱ juɔc raar dee kɛ jiɔc yɛn ɣal i̱ nyuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ yɛn ɛ kɔ. Lo̱ŋ nɛy ni kumɛ cɔal i̱ a yo̱o̱. Cɛ kulɛ ben jɔc wi̱c ji̱th ɛ temɛ nɛmɔ i̱ ɛ kumɛ. Nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw ɛ tɛn ji̱ kɔn liŋ ɛn ɣöö yɛn Nuɛri bia ruac ni kɛ thok ja̱a̱n. Ti di kɛ ja̱a̱ŋ ba liet tɛ la juɔc kɛ Nuɛri kä la ka duac kɛ ni kɛ to̱ŋ. Kɛ ɣöö ci gatdiɛn tekɛ kuäär ti mɛ ci rɔ bi liɛŋ Nuɛri ɛ la raan ni kɛ lɛp den ɣöö yɛn bia ruac ni kɛ thok ja̱a̱n. Dee jiök ni ji̱ luäk rɔɔdu cuŋ nyɔk kɛ jiök kɛ mi cär kɛn mani kɛ ɣöö ciɛ liŋ kɛ ji̱thu. Ɛmɛ lat kɛ ja̱a̱ŋ. Rɛy wi̱c gua̱a̱th mɔ kä Pangak lat kɛn ɣöö te mɛ ci nɛ cuk dhɔn Nuɛri kä Pangak ɔ kɛn mɔn kɔ tëë ca mat kɔn tɛ̈ɛ̈. Mɛ ca kä lɔ näk ɔ mɛ jur ti cual i̱ ŋuäni. Lɛn ŋuɔ̱t bäkɛ yɛn tɛ̈ɛ̈ tekɛ buɔ̱m tɔ̱ni. Nɛ kun ti cia nööŋ bä Nuɛri bɛ näk Kuoth guɛc Kuoth ji̱ nuɔɔk ɛ lɛt kɔn kun mɔ kɛɛl bɛ ka kämɛ nɛy ni kɛn diaal. Lia̱a̱ duŋdun. Gaat kä kɛ ɣöö ko̱r ɛ ko̱r bi ka jiäk ɛn ɛ buɔ̱ɔ̱dun ɣöö lia̱a̱ ɛ duŋdun yɛn ja̱a̱ŋ kɛ tɛ̈ɛ̈tkun kɛɛl. Nuɛri bi ka jiäk ɛn ɛ buɔ̱ɔ̱d kɛ ɣöö ko̱r di̱t. Ɛ Kuoth Nhial puɔth gaat kä Pangak ni riɛk ɛ ci tuɔɔk ni Pangak mi cär kɛ temɛ ji̱ kɔ kɔn Nuɛri diaal ka kɛɛl kɛ yɛ. Muɔɔrikun diaal ka pal mi la män ɛ pal kɛ kä pi̱i̱ kui̱da bä diɛn bi Kuoth Nhial te ni kɛ kua̱c luaac ɛ bɛ nɛy pet kä. Ka̱n ɛmɛ nɛn ɣöö dee tɛ̈t dee kɛ ruɔ̱n Nuɛri pɛn. Lɔcdɛ walɛ cɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Lɛ lɔcdɛ ben tɛth kɛ mi ci wut ɛ cɔal Gatluak ɛ cɛ lɛ ruac. Jɛn i̱ lɔcdɛ kul tɛth ɛ mäth. Kɛ cɛ mi guac cɛ bɛ la lo̱ŋ Gatluak kɛ Kuoth Nhial puɔthɛ. Dhɔn Nuɛri cɛ ram biɛ luäŋ ɣöö bɛ däk. Mi cia wä yɛ rɛy wun tɔ̱ ɛ dhɔn Nuɛri tiɛ kɛ wun buɔ̱m buɔ̱m ti biɛ nhɔk piny Nuɛri ca dhɔn Nuɛri ca bi yak. Mi ji̱n bi rɛy lɔk bi wun gɔw ri kuäär malä kɛ lɛl rɛy lɔk bikɛ jek. Dhɔr ji̱ keny nɔ bi wun jek. Dhɔr bi tiɛw nɔ bi wun jek. Dhɔr Pangak wä bi wun jek. Ti cɔɔr rɔ̱diɛn pi jɛ kɔn wun do̱ri cual do̱r Nuɛri ca do̱r a bi yak däni cɛ. Ci nɛy go̱r kuän. Ci kɔn wun kuan. Kɛ kɔn wun ca dap ɛ Kuoth Nhial kɛ bak munda gaŋ kɔn mɛ kɛnɛ mɛn kɔ kɛ man kɔ kɛ guan kɔ. Ci kɔn wun kuan ti bi support wun kɔ̱kiɛn i̱ kɛ näk dak kɛ do̱ra. Ci nɛy bi la ka cin dhɔn Nuɛrɛ. Bi nya bur jiök bi kulɛ te kɔriɛn. In ciɛ nhɔk pi̱i̱n ɣöö ca gua̱n kɔ ca bi yak bur yɔam ni mɛn gɔaa dee dee bur buɔy pak ca liŋ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Yɛn ɣöö dec mi cɛl mi go̱o̱rä kä raan gaŋ ni dhɔriɛn. Kä gaatkä. Kuoth cak in ci kɔn cak kä Pangak ɛmɔ dhɔr ŋuäni kɔn. Kuoth cak in ci kɔn jak dhɔr ji̱ Kenya mɔni. Mi ci kɔn jak kä Bentiu. Mi ci kɔn cak rɛy lɔɔkä. Mi bä na köö ba dhɔran bä däk bi Kuoth cak kɔn ɛ luäk. Kuoth cakɛ te nhial bi ya ɣɔr, bi ya ɣɔr dhɔr. Ɛ kɛl ci rɛl ɛ thuɔ̱k ɣän tiɛm mi göörä bä bä lat babani. Ala kɔn Nuääri babani riet ɛmɛ riet mi wäkä yɛ. Ala kɔn mëëdan ci na gak a yuö mëë ci gat ti ŋuan ci na ben gak rɛydɛ ci a yuö cɛ dak ci na kac raar. Ɛn tiɛn i̱ dee kuak gakdiɛn nɛy da̱ŋ rɛw tɔ̱ kärɔ̱diɛn. Kɛ lo̱k kä gakdiɛn tɔ̱ni. Gat dee riak mëëdan mëë wä na rɛc. Cɛ duɔ̱r raar. Kä tëë duɔth jɛ raar kɛ tëë kɛ lat kɛn Gat Macar tëë lo̱k Gat Macar. Wun mi cɔal i̱ gat wec duel cɛ duɔ̱ɔ̱r lo̱k duun wä gat duel ram mi gɔaa. Cɛ nyɔk kɛ päl thi̱n kɛ ɣöö ram mi di̱i̱t ca cär kɛ baŋ. Mëë ci gat in la tëë diaal kɛ ɣöö ŋa̱t kɛɛliw mëëdan cia ka̱m wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ gat Ruoth Gat Kuɔthni. Mɛ ca wä kua ŋuak ka̱n kä Taban i̱ gat Ruoth Gat Kuɔth ɛ bä lo̱k ci Taban ɛ bä lo̱k kä kämɛ ŋuak gat Ruoth. Cɛ rɔ kap cär kɛ kap wut ni mɛ mɛ cɔal i̱ Lurey Kɔŋɔ. Cɛ nyin ɣa̱c yuɔ̱ɔ̱r diaal cɛ kɛ no̱o̱ŋ thil pɛn Taban dɛŋ guic jɛn. Jɛn puɔ̱ny cɛn nhiam kä Nuääri. Rɛw dee Lurey Kɔŋ. Tëë dee ɣa̱c yuɔ̱ɔ̱r kɛn. I̱ köö ba kɔ cɔl i̱ li̱em i̱ wun mi cɔal i̱ Salva Kiir. Mi ci gat i̱ wä kukɛ lɛ jiɛɛn kä ŋa̱t i̱ kä Addis Ababa kun a lɛ wä gua̱t wä lɔ Pagak. Cu Gat Macar la rɔ cɛ gat i̱ go̱r. Gua̱t wä lɔ Pagak cua gat i̱ pen wä Pagak i̱ cikɛ thia̱a̱c. Kä jɛn puɔ̱ny cin di̱t cukɛ thia̱a̱c la Taban kɛnɛ Lo̱l Gatkuɔth. Tëë kuc nyin diaal ɛ kɔn lat ɣa̱c ɣöö kɛn kɛ thiop cu gua̱n i̱t kɛ ŋi̱c ɛn ɣöö nɛy tɔ̱ cikɛ thia̱a̱c. Kɛn i̱ tëë dee ɣa̱c ɣöö. Ala ɣöö mɛ kuäl a lar jɛn ɛ gat dee diaal mëëdan tëë cɛ lat kɛ ti jiäk kä jɛn puɔ̱nyni ci tëë dee cɛ jiɛɛn. Yɛn di̱t mëëdan mi tëëkɛ mi jiäk mi ci raan naŋ muun kɛ jal luaacdɛ kä ba do̱r ba näk. Ɛn ɣöö ci kɔn dɔ̱k gua̱a̱m ɛ Gat Macar do̱r ba näk kɔn ɛmɛ ciɛ bi thuk ruac bi ɛ thuk ko̱r. Ɛn ci Riɛk Macar bɛ lo̱k. Ci Riɛk ci gɛ wut ɛmɛ mɛ cɔal gat wi̱c duël ɛ ca nyɔk ɛ käm la̱t kɛɛliw. Mɛ ci na jiɛɛn ɔ kɛɛliw ɣöö dee na wä cɛ ku wä wëë nɛ kɔn diaal wëë kä go̱o̱r wëë kä Bentiu wëë kä Pangak wëë rɛy Lɔk wëë rɛy Jikäny. Ca gat wi̱c duël ɔ ba̱ny jäl. Gat Macar. Ci Gat Macar rɛc kɛn nɛ kɛ tëë lat ɛ wä rɛc. Ca gat wi̱c ba̱ny duel ba̱ny gua̱a̱mɔni gua̱a̱m mi thil dec mi thil kuän ci nɛy diaal wä lɛc te nɛ gat wi̱c duel. Ci jiɔn gat wi̱c duel i̱ ciɛ ji̱ raan. Ɛ te mi kui̱ yɛn ɛ guic yɛn Nuääri. Mi ŋuɔ̱t yɛn kɛ tëëk yɛn di̱t wuni tëëk kɔn. Kä gat wi̱c duel jɛ nɛn ɛ ca ram mi di̱t tɛk kä kɔn gua̱a̱m mi ni kɔn Nuääri jɛ la waŋdan ɔni. Ɛŋu ci yɛn go̱rɛ yɛn gua̱n di̱t ni gat wi̱c duel i̱ bia kam diɛ lat kɛ Gat Macar. Kɛ kɔn wen mi go̱r yɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r ba cuk ɛ nɛ Kuɔth ɣän cua na pal ni duɔ̱ɔ̱r thi̱n inɔnɔ. Ɛn ɣöö ŋak mi cikɛ gak kɛnɛ ŋak gak kua päl. Gat Macar tëë lät gat duel kɛ ti jiäk ciɛ ti gɔw. Mɛn mam ŋual diaal ɛmɛ lo̱k jɛ. Komi ran a car cɛ lät mi gɔaa gat duel naan dee wut mi di̱i̱t kɛn cuɛ naŋ ni kä kɔŋɔ. Mi ci na rɔ ben nyɔk loc malä nyuak loc malä kä jiök jiɛ ji̱n mɔ cɛ gua̱a̱ kɔn ca rɔ̱dan kɔn rialikä cɛ dee liŋ Gat Macar. Cɛn Gat Macar kul bɛl ko̱ te jakä thiec jɛn yɛ thuɔ̱k tëë kä thiec jɛn mi lat lat ni wee yɛn di̱t wecda bia lat a kam gani. Ti ci gat wi̱c duel kɛ lo̱k kɛ diaal ciɛ ma̱a̱r mi wut ɛ cual gat wi̱c duel bɛ kä lat ɛ gat wi̱c duel. Ko̱ jak thi̱n ba wut ɛ cual i̱ gat dee diak mɛni ba ben jiök gat dee dee tëë ci lat ci gua̱a̱rdiɛn jɛ cop. Ba thok dɔ ba luɛl kɛ duɔl a luɛl kɛ thok ran. Nɔmɔ dee kam yɛn di̱t Nuääri ni wä lɛn car kɛ kui̱dɛ ŋu ruɔ̱n a ba gɔn ba näk ni gaatkun ɛ kua̱r bi ruɔ̱n a ba näk ni kua̱rkun. Ca ga̱c tut ca näk kɛ kɛn ja̱a̱k näk kɛ kɛn ti kɔn run jiɛn ŋuan te wi̱c ŋuɔ̱t ɛmɛ ruac kɛn kɔn ɛ ja̱a̱k mɛ mi cär kɛ temɛ bɛ lɛ wä ni kä kar gankun. Cia duŋ ja̱a̱n ɛmɛ. Ja̱a̱ŋ ɛ kɛn nhɔk ni ɣöö kɛn politician ni kun diaal bi kɛn kɛ näk kɛ kuäär mi nyun nyun mi thil mi jek yɛn thi̱n. Ciɛ gat tëë kɔn tëë ca kulɛ näk. Ɛn ɣöö bi gat tëë jɛn rɔ̱ dee kɔ̱kiɛn dee kɔn bi kuäär jal ni kuäär ci kɛn jɛ. Ɛn ci nyɔk ni lia̱a̱ kɛ nyɔk ɛ tɛn. Lɛn yɛn tuŋ ma gat gankun. Mi cɛ nyan kä yɛ cɛ nyan ni yɛ cɛ dhal cɛ ben nyan kä gankun cɛ nyan kä gat gankun lɛn wä kä kar gan gankun kɔ̱kiɛn. Ɛ nuŋ ja̱a̱ni. Kä cia luäŋ yɛn Nuääri. Ɛ wini bia luäŋ thi̱n ɔni. Luäŋdɛ jɛn ɛ jɛn ɣöö mi tëë nɛy ti ci gaak di̱t ka thi̱n. Di̱t wecdan ka thi̱n di̱t Nuäär kä ŋuan. Ɛn mi cä gaak raan mama mual diaal kä ɣän ciɛk dee nɛy luk ɛ ciɛk. Dee nɛy cɔl kä te Nuääri te ciɛ Kuoth cak ɛlɔ̱ŋ. Dee gua̱a̱m mam mual diaal kɛ ɣöö jɛn ɛ tëë gua̱a̱m mi di̱t kä ji̱n ŋak ti gua̱a̱m mi di̱t päl mam mual diaal, mam mual diaal päl ŋak kɛ ko̱ ti riɛk mi ci tuɔɔk dhɔran ni guɛc riɛk ɛ tɔ̱ dhɔran ni. Dee na rɔ̱diɛn päl kä kam ni kiɛn kä rɔ̱diɛn. Ko̱ dee kɔn rik mi dee kɔn kulɛ wä cuk ɛ thil lɔcdä mi lo̱k kä ji̱ kä thil mi lo̱k kä ŋa. Dee lar ɣöö kɔn nuäär diaal wanɛ kä gat wec duer nɛ Kuɔth Nhial mi kɛ yɛn nuäär thuɔ̱k a go̱r yɛn ɣöö riɛk a tɔ̱ dhɔran ni mi kɔn nuäär i̱ bi thuk yɛn a na guäk kä gat wec duer. A wec jiöm ɛ a lat Gat Macar mi jiääk kɔn nuäär kä ŋuan kɛɛliw ɛ ciɛ thuk duëël kɛɛl. Kä nɔmɔ la̱t ni yɛn ɛ dee la gua̱a̱ri. Ti te kä Bentiu dee te kä Pangak te rɛy Lɔɔkä te rɛy Jikäny. Mi tiɛ mi ci tuɔɔk kä gaatkun ba banɛ la ba wiaa thi̱n. Mɛ cɔal dee ja̱ŋ ɛ Aldɛr ja̱ŋ mɔ cikɛ näŋ mɛ yɛn wä ben yɛn kɛ Aldɛr. Ti dee dhɔn wä dee jakä bum. A wa yan nyan ni jɛ kɛ ruac ji̱n ɛ kän dho̱li. Ɛ bi raa lar wä ji̱n baba dee cɛn jɔk du cɛ bi liŋ. Ɛ jɛn i̱ go̱o̱rä bä bɛ lat mi cär kɛn mɛnɛ. Ɛn ɣöö yɛn baba ni kɔ diaal go̱o̱rä gat wec duel. Wut ɛ cual i̱ gatdɛ diaŋ mi tiɛ gatdɛ mi te thi̱n go̱o̱rä gatdɛ. Bia bi lar ɛn ɣöö yiëë ji̱n gatdɛ diaŋ kɛ tëë kɔn tëë ci lo̱k kä Riɛk Macar kɛ ti jɔc. Guic kɛn nɛy diaal jɔc kɛn. Duŋni ɣöö lɔcdu kɔc. Mi nhɔakä gatdɛ diaŋ kɛ jɛn ɣöö cäŋ kɛn li̱w ɛ tämɛ cɛ dee mi wä kɔɔr ja̱a̱n ɛmɔ dee te raar yɛ mɛ dee gat wec duel raar ɛnɛ. Ko̱r yɛ gɛ cɛ lat tämɛ jɛn ɔn ciɛ wä yɛn ɔ Gat Macar mëë jiök jɛn ɛmɛ bi riɛk gɛ wä jek jɛn. Ɛn cɛ wä jek dee a käp cär kɛ dɛɛl. Kä duŋ tëë rɛy ciɛ man mëë ca̱ŋ kɛ dan yɛ dee tuɔɔk kä wä dee käp. Tëë ram mi jiök ni jɛ ji̱n i̱ ber i̱ go̱o̱r go̱o̱r kɛn i̱ mal kä ji̱ mi dee ji̱ a jiök kɛ go̱o̱r ɛ dee jɛ mɛ i̱ go̱o̱r nɛ i̱ ti̱n ɛnɛ kä raan ɛ jɛn go̱o̱r ni mal du di ji̱ jiök mal ma cɛn go̱o̱r. Raan bä gua̱a̱ni wä ji̱n ba ji̱ la duɔ̱ɔ̱n ɛ rɛw kiɛn ɛ diɔ̱k bi kädɛ liŋ. Raan ci dee tëk wi̱cdu ji̱n kä rɔaadu. Mi ca ji̱ ka̱m rui̱ny mi di̱i̱t mi cär kɛn ɛmɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö ji̱n ruac i̱ gaat ji̱ nuɔ̱ɔ̱p diaal bi ruac kɛ wi̱c nɛɛni diaal cu ruac kɛ wi̱c ram kɛl. Gat Macar ni diaal a kuany yɛn ɣöö dee lät kɛɛl kɛ jɛ kɛn kɛ nɛy ti nyuɔ̱ɔ̱n la wa̱a̱ nhɔk kɛ nɛy ti thil luɔt. Ti cieŋ ni duɔ̱ɔ̱r ci raan dee lät kä do̱r. Ni diaal in buɔ̱m buɔ̱m dee do̱r kulɛ ri thok dee dee jiöŋ lɛl nɛmɛ kɛn ɛmɛ cä kɛ nhɔk. Duŋni ɣöö mi ci riɛk ɛmɛ tuɔɔk pal ni rɔɔdan ni kä nuäärä. Ci bi gua̱a̱n ɣöö bi raan kulɛ wa päl Salva Kiir kä bi rɔ wa guŋ nhiamdɛ. Kä cɛ guun näk kɛn muɔɔr kä cɛ gatdu näk cɛ do̱ru kɛɛliw cɛ cuɔth. Bi rɔ kulɛ wa guŋ nhiamdɛ ŋuän ɣöö di päl Gat Macar kä. Ko̱n nuäär mi cär kɛ jɛ. Ciɛn ma mual diaal mi tiɛ mi cä lo̱k kä Gat Macar cäŋ ni ɣöö dee päl jɛ kä kɛ ɣöö wa päl ja̱ŋ kä. Cä dee lat. Mɛ ruɔ̱n bi Kuoth Nhial nɛy ɣɔrɔ kɔn nuääri cä rɔ dee guɔ̱ŋ nɛ nhiamdɛ nɛ Salva Kiir wa jiäk ɛ nuääri Riɛk Macar jiäk kiɛ nuääri cikɛ nɛy di com ni ɛ puɔ̱ny Kuɔth nuääri dee ŋänäk. Wä wa do̱r lat lat jɔɔr kä jɛn do̱r ca ŋä cak thi̱n ni kɛ language la language dee pa̱ny kä ca la bɛ da bɛ ŋä maar ca tɛn wi̱i̱ dhɔaar amädan. Cɛ bi tuɔɔk kä ma kar kä cɛ bi tuɔɔk thi̱n. Bia wi̱i̱ luaak Kuɔth ji̱n pastor. Gat duaak kui̱ ja̱a̱n näk a nuääri kä lät nuääri ruac Kuɔth a gua̱a̱mɛ. Liŋ yɛn ruac Kuɔth kam bi yɛn Kuɔth jɔl ma lam rɔ jiɛn a ciaŋ rɔɔdan luaak Kuɔth nia Kuɔth. Ciaŋ rɔɔdan gua̱a̱ pal mi pal kɔn cɛn. Ɛn tëëkɛ riɛn mi ca lan mëëdan. Ala luaak Kuɔth ɛmɛ mi guic kɔn ɛmɛ tëëkɛ pastor i̱ kɛ dikɛn kɛ bɛny lɛni. Mëëdan kɛ diɔ̱k riŋ ɛ wal. Luɔthkɛ kɛ lo̱ŋ ɛ kum. Puɔ̱ny bɛny lɛth mɛ bɛny lɛth. Ɛ kum a rɛn ɛn ɛ cäŋ dhɔr cɛ dee riɛc jɛ mɛ gua̱l kɛ jɛ kɛ wa dhɔr Kuɔth. Ca pastor mɛ dee cak la̱r guɛc kɛ ni ɛ la puɔ̱nyni Kuoth ni puɔ̱nydɛ. Kä ti mɛ kɔn ni diaal la Christian ti la pastor di kɛn ni. Guɔ̱ŋ kɔn rɔɔdan nɛn nhiam politician kɔn. Guɔ̱ŋ kɔn rɔɔdan nɛn nhiam general kɔn. Ci kulɛ ben kɛn kä kɔn. Kulɛ guɔ̱n kɔn kä kɛn kä kɔn rɔ guɔ̱ŋ nhiamdiɛn. Ram ɛ cuarɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛ wun mi cuali John Wi̱i̱ Yual, John Wi̱i̱ Yual Thual. John Wi̱i̱ Yual Thual ɛ pastor mi gɔaa. Lɔcdɛ mi daan tiek ɛ do̱r nuääri. Cɛ lat ɛ ɣöö kɛn politician kɔn diaal ti mi ci kɛn bä kɛ la nyuur cua raan jiɛny ɛ kɛ mi cikɛ ben. Kä luaak Kuɔth mɛmɛ te kɔn ci nɛ la kuäär ɛmɔ ni cɛn ɛ go̱r ɣöö banɛ Salva Kiir ba moc gua̱a̱th thi̱n. Ba moc kɛn ji̱ a yuɔ̱p ba moc ni kɛ gua̱a̱th. Dee jiäŋ lɔc ram mi te kui̱ Salva Kiir kɔn i̱ diaal anɛ te ji̱ a yuɔ̱p nɛ Riɛk Macar cu lɔcda tɛth a rɛp a rɔɔdɛ kɛ ɣöö ci gat anɛ ŋic. Kɛ ɣöö mi ji̱n wi̱i̱ luaak, mi ji̱n wi̱i̱ luaak Kuɔth ja̱a̱ni. Ca a yuɔ̱p ca dee moc kɛ gua̱a̱th. Gat kɔn ti kui̱ ja̱a̱n ti la ji̱ ɣa̱c ɣöö ci dee mɔ luaak Kuɔth biɛ lar ɣöö rɔ puɔ̱n kɔn bia pal kui̱diɛn kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö kä tin. Diɛ lat bi thoŋ mi jäkni. Ala ja̱a̱ŋ mi nhɔakä kɛ lɔ̱ŋ mɛ cä nhɔk kä ja̱a̱ŋ ɛ jɛn ɣöö ram mi te kui̱ ɣa̱c ɣöö näk kɛn. Mi kuay ɣöö support näk kɛn. Mi ɛ gua̱a̱m rɛp rɛp ba inäk bi li̱w. Ɔ mi gua̱a̱m ti nɛ ku ti ŋuan ba ji̱ pɛl kɛ ŋa̱c kɛ ji̱ bo̱r mi la ko̱r mi di̱i̱t. Bi kɛn pɛl ɛmɛ yɛn bä yɛn wuni nuɛrä. Ram mi te kui̱ ja̱a̱n kä ci kɔn ɛ nak jɛ. Ji̱ ram mɔ mi ciɛ ji̱ kä ku wut ɛmɔ support ko̱r dämɔ guer kui̱ ja̱a̱n cut rɛy nuɛrä. Ci nɛ yɛ go̱r bi nɛ bia te kɛɛl kɛ nɛ no wia kui̱ ja̱a̱n ko̱ ti ji̱ ja̱a̱n kɛ la̱t cikɛ ku com ni kä pek lieth la li̱w kɛ na. Ci kɔn mar mɛ kar kɔn. Ɛ cäŋ kuɛn ci kɔn dee kuɛn. Dee jiön i̱ gat luk gat dee ci lɔcdɛ tɛth. Luk rɛy kɔŋ rɛy nuɛr ni mɛ ca baŋ ci kɛ luth. Mä kar gan kiɛn bia lat mëëdan ca lat ɛ cieŋ mi cual ma wal diaal kɛ cäŋ 31 kä pay in bädäkdiɛn. Mä gaatkun bi ka car ɛ nuɛrɛ. Ko kumɛ wut mɛ cual tɛr pɛ kiɛn mi wee thuɔk wä ruec malä wee wä ben gua̱a̱ŋ ŋäc Kuoth ɛmɔni. Ci gaatkun bi ruec nɛ nuɛrɛ kä ci bi ruec rɛ ja̱a̱nɛ. Ko ba ja guɛckɛ nɛ mɛ bä nɛ lat gaatkɔ ba gua̱rä kä bok. Ko gatdu yɔm mi rɛy dɔ̱ŋ dee tëë ci gua̱n kɛ la dɔ̱ŋ dee wee kä nyɔk leni kä jiɛ rɛy cien dɔ̱diɛn ci nɛy dee mɛ nhɔk. Kä ci gaat ja̱a̱ni ci kɛn gaatkun bil nhɔk ko raan ɛ piök cɛ di̱n jɛn. Ɣöö di yiëë lan mɛ te a gua̱a̱k kɛ ji̱ kä gaatku kä gaat ganku bi lɔ teti. Ko kɔn jiɛ rɛy cien mɛ ban li̱w ban thuk lia̱a̱ ban li̱w ni kɔn diaal. Gua̱a̱r dɔŋ ben ban li̱w. Bi gaat kɔn duɔth. Pi̱w cɛr gaatku bi gaatku lɔ cieŋ a la jiök kɛ tëë ci lat ji̱n. Kui̱ gaatku gua̱a̱rdan ɛ lätdi kɛ thi̱n kɛ nhökdu kɛ yio̱w. Gua̱a̱r ni gat mi ci cuɔ̱ŋ ɛ tämɛ kɛ nuääri rɛy riɛk ɛn ɛmɛ. Ɛ cɛ te kui̱du jɛn gat nuääri lɔ cuɔ̱ŋ ɛ jɛ koc cɛ cuɔ̱ŋ kɛ lɔc do̱riɛn gaŋ ɛ do̱riɛn kɛ dhɔl kɛn. Jɛn gat bi nuääri jɛ lɔ guic ɛn ɣöö gat mɛ gɔaa. Gat kɛ Kuɔth Nhial Kuɔth kɔn. Ban tekɛ Sunday mi gɔaa pal nɛ lɔ̱ŋ kɛ kui̱ gan kɔn kä Pangak. Pal nɛ lɔ̱ŋ manɛ dapä thil mɛ dhal Kuɔth Nhial. Ca lat kɔn lɔ̱ŋ kä riɛt Kuɔth Nhial ɛn ɣöö kɛn ji̱ tɛɛr wun dee kɛn ben kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛn. Kä dee yɛn ben juc duŋ dap ŋɔrɔk. Ala Kuoth cuŋ mi la cuŋ luk duer kɛnɛ cuɔ̱ŋ. Thil pɛ ki̱i̱t kɔn yuɔr guiy diaal kɔn do̱r mi cual i̱ Nuɛɛr. Ɛmɛ pathɔ dee lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ do̱r mi cual i̱ Nuɛɛr. Canɛ yuɔr guiy. Kä thil pɛ ki̱i̱t tɛ lo̱k ni ciöt mi cual i̱ Nuɛɛr. Lɔc thil pɛ ki̱i̱t lɔc wut mi cual i̱ Kuɔl Manyaŋ. Lɔc wut mi cual i̱ Makuei Luɛth. Kɛ puɔ̱ny ciëndiɛn i̱ di̱t i̱ cual i̱ Bul Mel. Kɛ näkdiɛn i̱ di̱t i̱ cual i̱ Yuɔr Mathɛbɛn. Kɛ gat Yuɔr Mathɛbɛn. Jal ni mal a gat kɛ. Ca. Kɛnɛ yɛ ti kɛnɛ go̱r ɣöö dee Nuɛri coth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Duundɛ ɣöö Kuoth ɛ cak Nuɛri. Ja thi̱n. Kuoth in cak do̱r mi cual i̱ Nuɛr ja thi̱n. Lurɛ i̱ kɔn guir kɛɛl kɛ warɛgakdu. Ca kɔ warɛgakdu rɔ ja kɔn Nuɛr diaal kɛ ciöt Kuɔth Nhial kɛnɛ ciöt raan kɔn Nuɛri. Ci nɛy li̱eŋdɛ go̱r kɔn Nuɛri diaal. Lɔw kɛ Nuɛri. Kɛ Nuɛri kɛnɛ ca̱riɛn gɔ̱ŋ. Dhɔriɛn da̱a̱n dhɔriɛn. Kɛn kɛn wä kä Warap. Kä kɛn kɛ rɔ mat buɔr. Cuŋ kɛ la lɔw Nuɛr. Tini col a cual yɛ mɛ lɔw Nuɛr. Ci rin mi gɔaa kuɔl la lɔŋ kɛ liŋ mi ci lɔcdɛ jakä tɛth. Wun mi cual i̱ Tuŋ Gua̱r cɛ wec jak ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö bi na jiɛn kɔr gat ima ca tëë tën bä cin kɛ cäŋ ni yio̱w dee la kam jɛ tëë la dɛɛkɛ. Ala yio̱w dee ka ka̱p kɛ la dɔlɔr la ka ben a kämɛ na la biri. Kä ca ŋäc ɛ gua̱ndi̱t. Kɔn i̱ diaal ɛ thok kal tin la lak gua̱n ni. Kɛn te thok kal ci gua̱ndi̱t ɛ ŋäc nhial. Ɛ ɣöö guäc jaak da̱k kɛ ni nɛy te piny. Cɛ ŋäc. Ci riɛn mi gɔaa la. Ala ka lo̱k kuɛn ɛn ma mual diaal mi ci na wä kä nyɛn yi gaar kɔ la jiɛn a ka̱a̱di wä naath kä Gambɛlɛ kun a la wä Pagak nyin kä la ka jiäkä. Ala dɔlɔr i̱ cieŋ na go̱r ɣöö ba ŋä ka̱m bi̱ri nɔ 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 cändä nhɔk la wani kui̱dɛ gua̱ndi̱t. Kä wa kun man tɛny bä wä go̱o̱n i̱ yio̱k rɛ yio̱k kɛ ca ŋun thɔŋ mini kɛ kɛ dɔlɔr i̱ ca bä ka̱m na i̱ yio̱k ri ku da̱ŋ rɛ bir ba ben ka̱m ni kɛ ji̱. Kuɛn a wa dee kä yio̱k wi̱i̱ thɔr biɛli. Ti wä tɔ̱ɔ̱c kɛ na. Ca dee nhɔk. Ëë duŋdan kɔn diaal lurɛ kɔŋ jueerɛ raar kɛ nyuandɛ. Gua̱a̱r mi ca ŋä cɔal thi̱n mëë dan mi a ŋä kueny kuäär ta̱a̱ kɛ kuäär gɔl in ŋä la guran tiee thil ŋä kuäär. Mɔ rul in jɛ la guran tiee. Ala lɛn ŋä la guran tiee duŋni ɣä gua̱a̱r mɛ ta̱a̱ thi̱n cia cɛn dee mi nhɔk in dee ŋä ka̱m mi duŋ tiee nɛ ɣä dee nhɔk. Ɛ kuäär mal i̱ puɔth kɔn diaal ga̱rkä. Raan cu ja nhɔk i̱ ba ji̱ joc. Mi ya i̱ ca kuany inɛnɛ ya i̱ ka̱m gua̱a̱du. Mi go̱o̱r ni jɛ ko̱r nyieny ɛ ko̱r teni. Mi go̱o̱r ruac nyieny nyieny ɛ kɛ ruac. Mi go̱o̱r ruac galam nyieny ɛ kɛ ko̱r galamä. Mi go̱o̱r ruac yɛn ɛ gua̱n dit bia ji̱n firi diaŋ gua̱n dit bia wä luk. Ni dee tɛth kä luany di̱t lɔ̱ŋ bɛ yɛ wä luk. Cu rɔɔdɛ päl nyuɛn. Gat Macar anan kɔn diaal kɔn Nuääri ŋa̱t dee rɔ liak kɛ jɛ mäni kä gat Nuääri. Gat Macar gat Junubin diaal do̱r jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan ɛ gatdiɛn. Gat South Sudan kɛɛliw. Yɛn an dee duɔ̱ɔ̱r jiäkä jɛ tɛt dee ben kä jɛ ja̱ŋ dee ben kä jɛ Murle kɔn do̱r jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan ɛ gatdan. Ciɛ kɛ ram kɛl. Ci lɔc tɛth ɛ Gatluak, Gatluak gul a wut ɛ wut. Nim na lɔc jiɛ lɔ̱ŋ kui̱ gan Pangak ci Gatluak ben kɔk. Kɛ min gua̱a̱c cɛ la̱t ɛ jɛn i̱ raan a lät kä wec gua̱a̱n nɔmɔni. Jɛ raan a lät kä wec gua̱a̱n. Gatluak ko̱r ɛmɛ cɛ tɛr ɛ gua̱a̱ walɛ kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Dɛn Tuaŋ kɛ wut ɛ di̱t ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Gatkui̱ Ruac ɛmɛnɛ. Ci ko̱r ɛmɛ tɛr. Ɛn ma mual diaal ka̱n ɛ ben kä media nɛ guɔ̱ɔ̱r ɛn ɛ kɛ. Mi cikɛ biɛt tɛɛ dee biɛt. Ko̱r ruac gaatkä jɛ la man Nyabuur Juaŋ. Mi kɛn ji̱ kɛn cuŋ kɛɛl kɛ dhɔl cua guic ɣöö dhɔl thil man yɛn cuarɛ jiɛ ɛn man dee yɛn buɔt mi yɛn tämɛ biɛ jek thi̱n ɛn man Nyabuur Juaŋ. Ci jiök gaatkä mi yi kɛk na Pangak ci mut. Kä ŋa̱c jɛ gaatkä bikɛ win. Kuoth dap mi ciɛ la rɔ ba ciek päl kä kui̱ dap bädɛ. Nyabuur Juaŋ bi win. Bɛ win nɛn ni kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Duundɛ ɣöö yɛn Nuääri mi cia dee jek ɛn ɣöö cuŋ yɛn. Cɛ ben ɛ gat Murle, cɛ ben ɛ la gat Cayä. La̱t ni jɛ ko̱r ɛmɛ banɛ juɔc kɛɛliw ruc ɛ jiääk ɛmɛ. Banɛ kua̱r kɔ kuany cäŋdan ci ko̱r thuɔ̱k kɛ kua̱r la kuany cäŋ i̱ ko̱r thuɔ̱k. Nɛ kua̱r. Cua rɔ̱dan ni kɛ ti mɛ ala dee ni mɛ dan mɛ ci kɛn ji̱ kumɛ yat di kɛ la nyal mɛ yɛn i̱ ciaŋ i̱ rɔ mat kɛn gurum diaal. Mëë ci rɔ man ni wut ɛmɛ mɛ cɔal ma lɛ dhɔk wee ko̱r kɛ ko̱r in jak ko̱r ɛ tɛ̈r ni kɛ nhiam nɛy ti ci tëë ka̱a̱t ti duel gɔ̱rä. Lanɛ lat di history dɛ. Kä mëë Kuoth ben jɛ ɣöö bä ka baŋ a cuɛ ben jek. A cäk nɛ kɛ ko̱r in nyin tian ni wä cu wä cua cua wä cu käp. A tɛr kɛ ko̱r cäŋ ya tɛr nɛ bia nɛn Kuoth Nhial bɛ kuäär mi kuany bɛ kuany. Ɛ raan wi̱c jiɛt bä tɔ kɔɔr ɛ ko̱o̱m ɛ raan ya kueny kɔn ɛ gat Macar ka yo̱o̱. Ɛ ko̱o̱r tɛɛrkɛ mi tëë ti limɛ kɔn ɛ kɛ limɛ ni gua̱a̱th mi dee lim tin a wee kɛ limɛ kɔn. Mi Kuoth kɔn ɛ muɔ̱c nɛy ti thaak kɔn ciɛ ma̱a̱dɛ banɛ lia̱a̱ thil pɛl ɛ da̱k ciɛ ma̱a̱dɛ kɔn bä ruac kɔn Nuääri ɛ mi jiääk. Nuäär la ŋa̱c jɛn ɣöö Nuäär la dee mi jiääk mi cärkɛn mɛ kɛ Nuäär diaal dee kui̱ thil nhɔk ni ɣöö do̱r mi cuarɛ Nuäär kärɔa. An a kɛ ko̱o̱r ba kulɛ thuk kä raan ya dee thuk raan raan Kuɔth. Nuɛri näk yɛn ɛ te col Kuɔth Nhial gua̱diɛn yɛ te ti cia näk. Kuɔth Nhial puɔth kɔn diaal ci lɔcdä tɛth gaat kä nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä yɛ ciöt kɔn diaal in pal kɔnɛ. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛn gaat Nuɛri diaal mɛ yɛn gaat diaal ti la ŋa̱k guur. Kɛ kɔnɛ nɛ lar ɣöö puɔt gua̱n kä yɛ kä puɔt gua̱n dɔɔn kä yɛ lɛp yɛn ɛ pɛɛc kɛnɛ. Dee yɛ rɔ bɛ liak ɛ walɛ köö cia rɔ kulɔ juɔ̱n na ciɛ tɛt kɛnɛ Nuɛr. Tëë wun la lar mɛ dan ɣöö ba tɛt nɛn kɛ tɛt jiath. Dhɔl nɛ yɛ lɔ̱ŋ. Duni ɣöö köö cia tekɛ buɔ̱m. Ci kuäärun wä luɔ̱ny cɛ rɔ kök Salva Kiir. Ala man dhuaar Salva Kiir. Kä kuaŋ cɔl ɛ bä kök Salva Kiir la man dhuaar Salva Kiir. Ɛn ɛ bä kä wut in cual ɛ Par Kuɔl. Gat ikɔ diaal di kui̱c mi kɛ wëë ni kuurä. Wuni jɛn i̱ guic yɛn ɛ yɛ ci mi ruacdɛn tuaŋ. Kɔn i̱ diaal a bo̱o̱ media ɛ kɛn wuni kɔn tɔ̱ ni kɛn gat diaal i̱ thi̱n. Cie mi ruac Gatluak ɛ kɛn wuni kɔn tɔ̱ ni kɛn gat diaal i̱ thi̱n. Cie mi ruac Gatkui̱ ruac ɛ kɛn wuni kɔn tɔ̱ ni kɛn gat diaal i̱ thi̱n. Cie mi ruac nyaadä ni Nyandɔw ɛ kɛn nyiek ɔ rɔ thuɔ̱k ɔ tɔ̱ ni. Nyaadä ni Lel ɛ kɛn nyiek ɔ rɔ gɔw. Ɛ mɛn ɛ gua̱a̱r diaal ti la ruac kä media. Mɛn ma mual diaal. Yɛn ɛn cieŋ Nuɛrä mɛ kɔk kɔk. Kɔn ɛ mɛn diaal ti la tekɛ media. Kɔn nyin Nuɛr thuɔ̱k. Ci nɛy bi mɛ wä ba raan kɔk ɛnɛnɛ cɛ bi tuɔɔk. Ciɛn ciek dee kɔk. Cä dee wä na mɛ dee mɛ lat jɔ̱ɔ̱r cɛ bi tuɔɔk thokdɛ kɔn nyɛn Nuɛrä kɛn cieŋ Nuɛrä kä cä dap kɛ gaatkiɛn. Wani kura lɔ. Canɛ dit dan guam a gat kä canɛ liŋ rɛy tɛth kä luaac mi di̱i̱t mi ka̱n mɛ nɛn. Dit ɛmɛ nhɔakä jɛ lɔ̱ŋ kɛ kɔn cɛ kɔn naŋ kɔn Nuɛri diaal. Lar kɛ jɛ Pangak, lar kɛ jɛ Bentiu, lar kɛ jɛ Ɣa̱c-yöt. Cieŋ Nuɛri a dɛmɛ paran yɛŋ rara a cɛ dɛmɛ tuɔɔk ca dhɔn Nuɛri dɛmɛ paran. Cɛ dɛmɛ tuɔɔk. Alɔŋ ɛ kuäär malä puɔth yɛ. Dee jiök i̱ ɛ dhɔn wärä kɛɛliw wärä nhɔkɛ. Mɔ kɔn a bä kä media ti ɛ ram kɛl mi ci duerɛ cɛ lat kä bi kɔn ɛ ben nyuɔthɛ bi ja̱a̱ŋ ɛ kulɛ ŋa lo̱k. Mi wa jiök nɔ kɔn i̱ cikɛ kɔn nɛɛku kɛ kɔn nuääri. Kumɛ ruac i̱ ciɛ kumɛda. Kɔ kɛn gat ikɔn tekä ja̱a̱ŋ mi ŋäc kɛn ɛ pi̱c ɛ gaat nuääri ca dee ŋuɔ̱t mi na kɔn mi cärkɛ tämɛni ca man ikɔn da̱k kɛn ɛ gua̱n ikɔn da̱k bök rɛy niɛn. Niɛ kɔn ciɛ mari ɣöö ci lam nuääri mɛtdan ɣöö cɛ thiɛn. Gat kɔn kui̱ Jubɛ ti cɛ yi thuɔ̱k ɛ lia̱a̱ lan i̱ cɛ thuɔ̱k kɛ yual nuääri mɛtdan ɛ nuäär duɔ̱ɔ̱r ɛ yɔ̱ɔ̱l ɛn ɛ kä ben kä gua̱a̱r dee ɣöö cɛ thiɛn. Ɛ ɣöö dee di̱t wutdä dee bä raar kɛ wäär. Ɛ dee wä Kuoth cakɛ ɛ jɛn ŋak. Ɛmɛ la ri̱i̱n Nhialic lar ɛ wä banɛ ben bök kɛ jɛ. Kua di̱t. Di̱t wuni tëë kɔn, di̱t wuni tëë kɔn. Tëë la bä raar kɛ wäär kɛ ca döp tëë la lem cɔl kɛn Kuoth cakɛ diɛn. Ɛ ɣöö ci lam diɛn thil. Duŋ ɛ jɛn tëkɛ nuääri cia dee ŋut kä Jubɛ ruac yɛn kɛ jɛ ruac ɛmɔni. Ciɛ jɛ thukun gak yɛn diaal. Mi ram mi cam kuändɛ dee cam ni kuändɛ bitdä. Gua̱cɛ rɔ kɔak thi̱n ɛ ci thok ni mɛ cɛ dee lɛp. Ko̱ŋ ɛ jɛ li̱eŋ nuääri kɛ jɛ jual di̱t nuääri. Kä babani jɛ riɛt ɛ cä lar. Gat wun gat duel ruacɛ jɛ yɛn nuäär kä ŋuan. Ruacɛ kɛ gat duel. Päli kä di̱t ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛnɛ. Kɔn pan rɔɔdan kä kɔn nuäärä. Ko̱riɛk ɛmɛ cɛ ben di̱t. Ɛn ci kɔn ɛn mɛ rac ciɛn. Tin ca käp rɛy wec ɛmɔ kä pan gak. Rac ciɛn, rac ciɛn. Kɛ wun mi cɔal i̱ Bul Mɛn cɛ lar ɣöö criminal i̱ diaal go̱o̱r kɛn i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛl i̱ na̱k nath kɛ nuäärä bä näk. Kä dee wut ɛmɔ lar walɛ ɛn wut ɛ cua rut rɛy kɔŋ ɛ duŋ ŋäc ɛ ŋuak. Kä lar Bul Mɛn ɛ tiɛn i̱ kut ɛ wut mi cär kɛ jɛ. Ɛ lat ɛ jɛ tiɛn i̱ thi̱n kä kɛn ɛ jiök i̱. Kä cua lat cieŋ ɛ tiɛn thi̱n ɛn ɣöö kɛn ka̱n ti̱n i̱ da̱ŋ bäŋ wanɛ ti̱i̱ kɛ ti jiäk banɛ kɛ ji̱ bök. Ka̱n ti̱n i̱ bärɔw kɛ ka̱n ti̱n i̱ gɔw kä cɛl mi cuk kɛn i̱ cuk ɛ biɛn i̱ kɛ biɛtdiɛn. Ni kɛ kuäär nuääridiɛn di̱t kɛɛl ɛ lät cɛn kɛɛl kɛ kɛn ni gat dhun ma̱a̱c. Gat di ti di guic Kuoth guic yɛ lɛɛr. Gua̱a̱ra mi cam nyin kɛ bitdä tämɛni mi ci nyin kɛ lat. A ca yɛ bi kuany cieŋ i̱ bia jiɛ gan ma ca̱a̱r kä yɛn wi̱cda mut. Ɛ bia wä bia jiɛ gan ma ca̱a̱r ɛ päl puɔl thiek di yɛ kulɛ kuany gueydɛ. Gua̱a̱r yɛn ma ca̱a̱r di yɛ kuany cieŋ. Kä Salva Kiir mi yɛn i̱ kumɛ kumɛ ŋu kuenyɛ kɛ ɣöö cɛ gat kuany ala ambassador i̱ cɛ nyaat kuany ala kuäär, cɛ nyaat kuany ala kuäär. Ɛmɛ ciɛ Bul Mɛn i̱ kuany cɛ kuany ala kuäär. Ŋu cɛ ram cɛ kuany kä yadɔ. Ɛ kum diɛn bia wä lat ni kä la ka kuany ŋɛ te yɛn i̱ thi̱n. Jiɛn i̱ yɛn nɛn ni yɛ jäl yɛn ɛ gɔm gɔm ɛ yɛn jiɛk ɛ nyaak Salva Kiir ni a dut. Cä puɔc ɛlɔ̱ŋ cäŋ a wa̱i̱ nɛn kä lo̱l gar Kuɔth cɛ rɔ kul cuŋ. Kuël ɛ wä jiɛk a dut. Kä cäŋ ɛ cɛ dee ŋuac ca̱r kueth ɛ kueth mi di̱t ŋa̱n dɔ̱ŋ dee cu ka̱m gua̱a̱th nyaak Salva ni ɛn lo̱l gar Kuɔth. Dee däman dee cu nyɔk ɛ kueny gua̱a̱th naan te Bul Mɛn thi̱n. Dee kɔn lɛ guic ci wut mi cual Salva Kiir cɛ mi gua̱a̱th lat. Juuc ɛn ni kɛ kɛn wär pa̱ny cɛ lɛ gua̱a̱th mi go̱r kɛn kɛ bi te thi̱n. Ɛmɛn gua̱n yɛn i̱ Taban Dɛŋ ɛ la guic ci ɣöö da̱a̱k kuäär. Juɔc kä kɛn diaal thil ram go̱o̱r ɛ Salva Kiir mi diw raan ɛ cuali kɛŋ mi cuali nuɛɛr ti gua̱a̱th bi jek thil gua̱a̱th bi jek kɛ ŋuɛn kɔn can dit can tini bi gua̱a̱th bi ben bi nɛy kuän bi nɛy jek kɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal gaatkä. Nhɔk i̱ yɛ kɛ ciöt raan kä nhɔk i̱ yɛ ciöt kɛ nhial ɛn pal kɔnɛ. Ɛn mamandun mual diaal ɛn nuɛɛr jɛl kɛɛl.